Selamat malam man banta kerina. Senina ras turang, si bengketi me pekan kebaktin penatalayanenta ku bas wari si pelimaken. Tema si seh man banta e me, tutus i bas ngelai. Segelah kita serayan Tuhan, pandita, pertua diaken, emeritus, bage pe kerina kita ngawani perpulungen, gelah tetap ergiah-giah ras ertutusna ngelai Tuhan alu penemani kesahNa. Terlebih-lebih i bas paksa adaptasi kebiasaan mbaru erkiteken litna pandemi COVID-19 enda. Mari dage arah kebaktinta enda radu ras kita mpehaga Tuhan, janah si endesken pe dirinta man Tuhan, segelah ngasup kita ngangkai sura-suraNa. Ertoto kita mindo gegeh man Tuhan, gelah kemahen Tuhan ipengasupNa guna ngelai i bas kebaktinta enda. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, sebab enggo itemanindu kami, janah enggo itaruhkenndu kami ku rumahNdu si badia enda, guna ngelakoken pekan penatalayanen wari si pelimaken. Bahan Tuhan, i bas kami ngikuti pekan penatalayanen enda, banci kami ermeriah ukur. Kam si mereken ketutusen i bas ukur kami, gelah banci kami ngikuti acara mulai pemena seh kari pendungina. Terlebih Tuhan, ertoto kami man kemahenNdu pandita kami, si nehken kataNdu. Kam si mereken kesehaten dingen kepentaren, gelah kata si isehken pandita kami banci iangkai kami, janah banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bagem pertoton kami, Tuhan, isehken kami erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo nebusi dosa kami manusia. Amin. Sipuji Tuhan i bas kerina kiniulinNa si isehkenNa man banta alu ras kita rende. Pekan kebaktin penatalayanen wari si pelimaken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa si nepa ras masu-masu doni enda. I bas gelar Yesus Kristus si enggo nebusi manusia i bas dosa nari. I bas gelar Kesah Si Badia, si nemani manusia seh ku kedungen jaman. Perkuah ate Tuhan Yesus Kristus, kekelengen Dibata Bapa ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mula-mulana ijadiken Dibata langit ras doni. Meriah ukurta i bas perbahanen Dibata i bas kegeluhenta i doni enda, e maka mari sipuji Dibata alu ngendeken ende-endenta. Doni enda seulina, Tuhan si nepasa, ras isina pe kerina, berekenna banta. Sehken bujur dage bana, arah ia parduta. Sehken bujur dage bana, arah kerina parduta. Taneh si mekapal enda, Tuhan si nembesa, kai pe mbue kap basa, kubana banta. Sehken bujur dage bana, arah kerina parduta. Sehken bujur dage bana, arah kerina parduta. Pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Tuhan enggo nepa doni enda alu mehuli, seh kal ulina. Ibahan Dibata doni enda metunggung jadi inganta nggeluh alu mehuli. Lebih asa si e, itepa Dibata kita sentudu ras tempasNa, dingen idilona pe kita jadi suruh-suruhenNa guna ngelai Tuhan i doni enda. E maka pujilah Tuhan, pujilah Ia erkiteken perbahanenNa si mehuli. Ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, i bas perbahanenNdu nandangi kami anak-anakNdu, si erbahan geluh kami mehuli. Amin. Sipuji Tuhanta alu ras kita rende. Puji Dibata, e Raja Mbelin si uli. Kinilangasupen manusia i bas nehi sura-sura Dibata. Senina ras turang, Dibata alu kuasaNa enggo ndilo ras netapken kita jadi serayanNa ras perpulungenNa, guna nehken sura-suraNa i doni enda. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge ketutusenta i bas ngelai Tuhan? Ngaku kami, Tuhan, kami pe selaku perpulungenNdu langa ertutus ate muat bagin i bas pelayanen gerejaNdu. Kurang pengangkan kami kerna tugas ras tanggung jawab kami selaku perpulungenNdu. Tuhan, alemi kal kami. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata arah ende-endenta. O Bapa, salah lepakku kutengen, dosaku pe rusur kuinget. Man bandu aku erdosa. Mehuli atendu min erkiteken liasndu. Sasapkenndu min kerina dosaku, o Tuhan. O Bapa, geluhku dem alu dosa. I bas kertih nari pe aku enggo ikuasai dosa. Mehuli atendu min erkiteken liasndu. Sasapkenndu min kerina dosangku, o Tuhan. Berita pengalemi dosa. Turang ras senina, kenca siakuken salah lepakta i lebe-lebe Dibata, e maka selaku persuruhen Dibata aku nehken katana man bandu, nina Dibata. Kenca bage sada i bas malekat serafim ndai nari kabang ndahi aku. Ibabaina rara si ibuatna i bas batar-batar persembahen nari alu jepit-jepit. Ikuitna biberku alu rara ndai jenari nina, "Rara enda enggo ngkenai biberndu. E maka genduari salahndu enggo masap, janah dosandu enggo ialemi." Meriah ukurta erkiteken kita tetap ikelengi Dibata arah padanNa si isehkenNa man banta. E maka sicidahken keriahen ukurta dingen ngataken bujur kita man Dibata arah ende-endenta. Kejadin 41 ayat 46 seh 49. Kejadin 41 ayat 46 seh 49, bagenda kata Dibata. Sanga e enggo 30 tahun umur Jusup. Itadingkenna istana raja, lawes ia ndalani taneh Mesir kerina. I bas 7 tahun si riba-iba e, melala tuhu ulih taneh. E maka ipepulung Jusup me kerina pangan e, itamakenna ku lumbung i bas tep-tep kuta. I tep-tep kuta ipepulungna buah juma sekelewetna. Seh kal buena juma ipepulungna, seh maka enggo seri buena ras kersik i tepi lawit. Perban e lanai isukati pe. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata ras makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita. Bujur isehken kami man bandu, Tuhan. Enda enggo wari pelimaken kami erbahan pertoton man bandu i bas kebaktin pekan penatalayanen enda. Kesah Si Badialah si engkuasai pusuh peraten kami, adi kentisik nari idengkehken kami katandu si badia. Kesah Si Badia ka si mpetunggung kemahenndu enda, guna nehken kebenaren firmanNdu. Alemi dosa kami, Tuhan, ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ngadap man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi pergegeh man banta i bas berngi enda, Matius 25 ayat 21 seh 30. Matius 25 ayat 21 seh 30, si oge alu responsoria, kuogeken lebe arah lebe enda nari. Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e, kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas, ersenang-senang ras aku." Ngaloi tuan e, "Mehuli kal perbahanenndu e, kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu i bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Mari bengketlah kam ku bas, ersenang-senang ras aku." Perbahan si e mbiar aku. E maka kutanemken duit si iberekenndu e, enda duitndu ndai. Ma patut min ndai iberekenndu duitku e man si mbungahken duit? Ma banci kenca aku mulih kualoken ras bungana? Sabap man kalak si lit ibereken tole gelah idatna lebih asa cukup. Tapi kalak si la lit i bas ia, si lit sitik i bas ia e pe ibuat i bas ia nari. Si berjenda kata Dibata mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, seh kita ku bas berngi si pelimaken enda, kenca nderbi nai kita ngerana kerna sitatang-tatangen selaku aron Dibata. Sada wari enda, ma enggo kam sitatang-tatangen bas jabundu? Ntah lupa sitatang-tatangen? Piga kalak ndai tatangndu? Ise tatangndu? Ndehara. Oh, mantap. Wela, ndehara ya. Ndehara harus tatang, ndehara sendiri. Ula ndehara kalak. Perbulangen tatang. Perbulangen sendiri, ula perbulangen kalak. Anak si tatang. Adi anak banci, anak kalak pe tatang. Ya. Orang tuata si tatang. Alu kai tatangndu? Alu kai? Alu perbahanen, doa. Ya, dengan doa, perbahanen, ya. Mungkin kam telpon atau kam WA, "Sehat kam ya, Mak? Sehat kam ya, Pak? Ya. Sehat kam ya, Eda?" nina. La nde lit kubegi ise tatangndu ningku edangku nindu. Ntah berungku nindu, la nde lit kubegi. Apai si jarangna tatangndu, mulai berngi enda, e si rusurna tatangndu, ya. Ya, jadi em refleksi i bas si nderbi nai bahwa si kai gelarna, adi sebagai aron Dibata kita sitatang-tatangen, hidup ini lebih indah. Ya, lebih indah. Tidak akan kelihatan kelemahan kita adi sitatang-tatangen. Tapi adi sianjem-anjemen, ya udah radu guling kita kerina. Ya, janah ulihna pe luar biasa bas jabundu. Ih, keleng kal atena si metua nari, orang tua nari, bage. Teman-temanta suku Chinese, Cina, luar biasa. I bas ia natang-natang orang tua. Bage, ise si lemahna pe bas rumahna tatangna. Janah maun-maun bagi diskusinta nomor 2, lit ka nge peluang si erbanca kita la nggeluh sitatang-tatangen sebagai aron Dibata. Jadi kita aron, labo mitra. Adi mitra bisnis, masing-masing akan berbicara tentang keuntungan. Kalau mitra kita bisnis ya, misalnya bisnis lipstik gitu atau bisnis pakaian, kita akan bicara soal keuntungan mitra bisnis. Begitu. Tapi adi aron beda, kita sama-sama berupaya menyelesaikan persoalan itu supaya cepat selesai. Begitu. Hanya banci saja kita terpancing si erbanca kita la nggeluh sitatang-tatangen. Banci saja, mungkin kesibukan, mungkin nembeh ate, mungkin tidak peduli, ras seterusna. Tapi siusahakenlah penungkunen si peduaken enda la terjadi i bas kegeluhenta. Perpulungen kekelengen i Kristus, kata Dibata berngi enda enggo sibaca dua bagin. Si pertama ndai kerna Jusup. Erkiteken ia ngasup menafsirken mimpi raja, ia iangkat jadi orang kepercayaan raja, janah 7 tahun keberhasilan paksa si e i Mesir, erbahanca luar biasa ndai bas ogenta. Page, ntah gandum si ipepulung enggo bagi kersik buena nina. Ipepulung, ibahanna strategi untuk menyongsong 7 tahun kelaparan yang akan datang. Sebab e makna mimpi raja. Jadi meriah kal ukurna, ibereken Dibata man bana kepentaren, kengasupen untuk menyusun strategi menyongsong bencana yang akan datang. E maka ipepulungna kerina gandum-gandum si lit. Janah sieteh ras cerita tentang Jusup, akhirna tupung negara-negara sekitar kelaparan, negara Mesir sama sekali tidak kelaparan. Janah i bas pengogen si peduaken enda, si mungkin enggo biasa kita ercakap kerna si e. E maka perumpaman kerna talenta. Enggo biasa sibegi ari, si pertama ndai lima talenta ibereken, dua talenta, sada talenta. Jadi si menarik man banta arah ayat enda e mekap, i bas Matius 25 enda, Yesus nuriken kerna perumpamaan tentang kerajaan sorga. Enda baca mulai ayat 14. Ini adalah perumpamaan tentang kerajaan sorga. Uga Kerajaan Sorga, nina paksa e pagi Kerajaan Sorga e bali kap ras sekalak tuan si berkat atena ku negeri si ndauh. Idilona juak-juakna, jenari iberekenna erta-ertana gelah ipokokken juak-juak e, gelah berhasil. Si menarik man banta e me kap bahwa gambaran Kinirajan Surga igambarken ras rumah tangga ntah pe keluarga, tuan dan juak-juak. Janah anding-andingen enda si nimaksudkenna jenda tuan e me kap Yesus Kristus. Lawes ia, jenari reh ka pagi mulihken. Jadi sada kebanggaan bahwa gambaran kerna Kinirajan Surga enda igambarken ras komunitas keluarga, tapi jenda la ikatakenna bahwa anggota keluarga itu adalah anak-anak, tapi juak-juak, hamba, doulos, hamba yang bekerja untuk tuannya. Ras pe hidupnya tergantung tuannya. Gereja igambarken bage bas paksa enda. Gereja adalah keluarga Tuhan. Ras kita enda kerina adalah hamba-hamba Tuhan. Jadi hamba Tuhan e labo kami pandita, pertua, diaken ngenca. Kam perpulungen pe hamba Tuhan. Kita doulos-doulos, tapi juak-juak. Amin pe i bas bagian si deban, kita adalah anak-anak Tuhan. Anak-anak Tuhan yang memiliki hak yang sama, tapi bas poin enda bas Matius 25, kita igambarken juak-juak. Hamba-hamba Tuhan si enggo ibereken Dibata tading-tadingen untuk ipokokken nina. Siterusken. Si iberekenna e me kap 5 talenta, 2 talenta, ras 1 talenta. Janah kenca tuan e mulih, e maka si lima ndai jadi 10, si dua ndai jadi empat, si sada ndai jadi tetap sada. Engkai? Erkiteken ia sangat negative thinking terhadap tuannya. Kecuali ndai adi enggo erdahin ia erpala-pala, setengah mati bekerja, tapi tetap nggak beruntung, itu berbeda. Tapi dia sudah punya pikiran negatif terhadap majikannya. I bas perumpaman enda. Ndai e ikatakenna i bas ayat 24. Ya, kubaca ya. "O Tuan, kueteh maka kam kalak kejam, iperanindu atendu si la isuanndu, ipepulungndu atendu ulih benih si la kam nuanca. Perbahan si e mbiar aku, e maka kutanemken duit si iberekenndu e, enda duitndu ndai." Nah, sementara tuanna ndai, ia tidak mempersoalkan man si lima ras man si dua, labo katakenna man si dua ndai, "Engkai maka dua nca datndu? Engkai maka dua nca datndu? Engkai maka 10 nca datndu adi megegeh nge kam?" La e ipersoalken tuanna. Si lima ras si dua kenca iturikenna, komentarna seri ayat 21, "Mehuli perbahanenndu. Kam juak-juak si tutus ras bujur." E pertama. Komentar peduaken e me kap, "Tutus atendu bas si kitik. Perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen." Komentar si peteluken, "Mari bengketlah kam ku bas ersenang-senang ras aku." Jadi telu komentar tuan ndai, "Mehuli perbahanenndu, tutus ras bujur, jenari tutus bas si kitik, kupercayakan yang lebih besar, e maka mari bengket ras aku." Kita rayakan apa yang sudah kam lakukan. Bage ka pe man si 2 talenta. Tapi man si 1 talenta ndai, komentar tuan e, "Kam juak-juak si jahat dingen perkisat." Jahat dingen perkisat, seandena pe benar kuperani si la kusuan, kupepulung si la kuerapken, ma patut min ndai berekenndu duitku e man si mbungaken duit? Ertina, adi la ia perkisat, situhuna adi la atena kerja keras, ma banci, situhuna banci kang dat untung bicara bungaken pe, bage kira-kira logika. Tapi dasar perkisat. minter ia negative thinking man Tuhan. Kai enda antusenna man banta i bas wari enda? Kenca nderbi nai kita ngerana soal sitatang-tatangen selaku aron Dibata. I bas berngi enda, temanta e mekap tutus i bas ngelai. Ndai i bas liturgi lit. Tutus i bas ngelai. Piga-piga wari si lewat, senina turangta Bapa Erna ngatakenca i bas ramah-tamah tahun baru, melayani itu bukan tugas pendeta, pertua, diaken saja, tetapi semua jemaat. Ma lit lagunta ari, melayani, melayani dengan sungguh. Semua jemaat. Tangkuhkenlah, tangkuhken. Mulai dari baru lahir sampai mau meninggal, kita melayani. Pendeta atau non pendeta. Janah adi nderbi nai kita enggo ercakap soal sitatang-tatangen, e maka si tahap peduaken si perluken e mekap tutus. Tutus ras bujur nina ndai. Kerajaan Dibata kepe bage. Kinirajan Dibata e labo pagi i surga, sabap lit ka nge komunitas bas paksa enda, akapna kerajaan si Dibata e pagi nca enggo mate, lang. Suasana kerajaan surga e enggo harus siciptaken genduari, tupung kita nggeluh denga. Suasana kinirajan Dibata e, e me kap sihadirken i bas runggun Jalan Bahagia enda sebagai gereja Tuhan. Lit kita ndatken 5 talenta, lit 2 talenta, lit 1 talenta. Tapi sitotoken si 1 talenta enda la nggeluh bas kita. 5 talenta, 2 talenta ngenca lit ras talenta-talenta si deban. Si nimaksud ka khusus untuk temanta berngi enda, e me kap i bas ketutusen i bas ngelai Dibata. E me kap kuasa si ibereken Dibata man banta, seh pagi Yesus reh pedua kaliken bagi Tuan ndai. Lawes ia bereken nandi, enda kuasa man bandu 5 talenta, enda 2 talenta. Jadi, 5 dinar nina. Adi bas bahasa Indonesia pe 5 dinar nina bage. 1 dinar enda, 1 talenta, maaf, 1 talenta enda seri ras 6.000 dinar. 1 talenta 6.000 dinar, upah ngemo paksa si sada hari 1 dinar. Jadi 6.000 dinar. Ibaratna upah ngemo 6.000 wari me ibereken man si 1 talenta ndai. Situhuna ma galang nge ari, tapi dasar memang ia mekisat, ya. Adi genduari upah ngemo antara 80 ku 100, ntah 150 ku 200 untuk si dilaki. UMR beda ka, kalikan saja. Tapi si paling penting ateku ngatakenca bahwa Dibata enggo mereken kuasana man banta sue ras peraten Dibata. Si man perlu sini suanken bas pusuhta e me kap, bukan berapa jumlahnya yang Tuhan berikan, tetapi bagaimana kita mengembangkannya. Aku kuaminken kal, mulai kita anak-anak tubuh sampai kita yang dewasa ini, Tuhan sudah berikan kuasa itu. Pas bagi sanga Elia nandangi perpisahan ras Elisa, sungkun Elia, "Kai atendu kubereken man bandu? Ope aku iangkat ku surga," nina Elia. "Kai atendu kubereken man bandu?" Reh nina Elisa, "Kuasa si lit bas kam e bereken min man bangku." La pindona kebayaken. La pindona ilmu yang tinggi, kuasa si lit bas kam e. Sebab tehna e kuasa Dibata. E maka berekenna bage Elia iangkat ku surga, minter Elisa ngasup erban tanda sengget. Jadi kuasa e enggo bereken Dibata man bandu ras man bangku. Gegeh bas, gegeh Kesah Si Badia enggo bereken Dibata man bandu ras man bangku. Adi sirefleksiken ayat enda, labo asa kai jumlahna, tapi uga kita mengembangkenca kinirajan Dibata, gelah banci kita seh ku bas surga si genduari siciptaken i doni enda, e me kap harus tutus ras jujur mejingkat. Kembangken si lit bas kita, ula tama teruh meja. Bukan soal berapa jumlahnya, tapi bagaimana kita mengembangkannya. La perlu kita mindo man Dibata, "Galang ban talentaku, Tuhan." Lang. Karena erkiteken kai? Erkiteken enggo pasti ibereken Dibata talenta bas kam ras aku. Si perlu e me kap kerjakan saja seberapa talenta yang Tuhan sudah berikan sama kamu. Kerjakan saja itu. Ma bage nina Apolos ras Paulus. Apolos menanam, Paulus menyiram, Tuhan yang memberikan pertumbuhan. Bapa si anu menanam, nande si anu menyiram, Tuhan memberkati rumah tangganya dengan hasil yang luar biasa. Jadi, talenta si lit i bas kam, kerjakan saja. Ula mekisat, e saja. Bage ka pe kami serayan si enggo ipilih Tuhan. Lit kami 38. Tambah guru-guru KKR, tambah pengurus PJJ, pengurus kategorial. Enda sentabi kal, ula kal kita bermain-main ras janji si enggo isehken i lebe-lebe Tuhan. Labo sekedar tedis si lebe-lebe enda tuhu bagi ateku ninta. Komitmen untuk Dibata sebagai majikan kita, pas bagi hamba yang bekerja di rumah patuh man majikanna. Majikan siap standby 24 jam. Maaf, hamba standby 24 jam. Dan kehidupannya ditentukan oleh majikan. Si penting kita pertua diaken, pandita, pengurus kategorial, guru KKR, pengurus PJJ, bagi kataku ndai, lit bas kita kuasa bereken Tuhan jadi si erdahinna. Pakaikan. Pakaikan, kerjakan saja seberapa yang Tuhan berikan. Amin pe secara sektoral lit sektorta, hanya untuk kiniraturen. Tapi secara kiniteken, ateku ngatakenca, enda sentabi kal. Secara peraturan memang kita ditentukan oleh sektor ya. Tapi secara kiniteken, i ja kenca si begi lit berita meriah ukur, ceda ate, sakit, kita tidak dibatasi oleh sektor. Tidak dibatasi oleh kategorial. Lit nomor handphone bas kam, langsung telepon atau WA grup GBKP Bahagia. Lakukan saja. Nanti Tuhan yang akan memberikan pertumbuhan. Untuk itu, pas bagi lima diberu si pentar si bodoh. Situhuna sepuluhna punya IQ yang tinggi, tetapi tidak mampu mengembangkan, mengantisipasi ke depan. Yang satu grup yang lima hanya mau hura-hura, tapi yang lima lagi bagi Jusup ndai, lit strategina banna cadangen nimai pengantin. Maka ia me bengket ku bas. Lit telu hal guna ndahiken dahinta. Gelah Dibata masu-masu si lit bas kita. Si pertama, kiniteken. Kiniteken, ma lit nge bas kita kerina? Lit. Jadi kai talentata, kai kengasupen bereken Tuhan, kita imani. Kita imani apa yang Tuhan beri kepada kita. Em kiniteken. Si peduaken kininggiten. Lit kininggiten? Kurang megang sorana. Lit kininggiten? Lit kininggiten. Aku enggo meriah kal ukurku e. Si peteluken kesempaten. Lit kesempaten? E pe kurang megang. Lit kesempaten? Amin. Si pertama kai? Kiniteken, kininggiten, kesempaten. Apai pe kita, kam perpulungen, kami si erdahin Tuhan pe. Ingetndu si telu enda. Gelah man banta pe nina Dibata bagenda. Mehuli kal perbahanenndu e, bapa si anu, nande si anu, nina. Ma megah siakap? Kam juak-juak si tutus dingen bujur. Tutus atendu bas si kitik, perbahan si e kupercayaken man bandu si terbelinen. Segala sesuatu dimulai dari hal yang kecil. Jangan langsung bermimpi besar tanpa kita melangkah dari hal kecil. Seperti anak sekolah, TK lebe, SD, SMP, SMA. Dibata mereken kepentaren man banta. Amin. Ertoto kita. Bujur man bandu Tuhan, katandu enggo begi kami. Tedeh kal ate kami, Tuhan, terus setia ndahiken dahin pelayanan si enggo percayakenndu rikutken talenta si lit bas kami. Ajarindu kami gelah tutus ras bujur, tutus bas si kitik, janah tek kami berekenndu, percayakenndu si terbelinen. Janah isikapkenndu ingan si mehuli ras senang man kami, i doni ras i Surga pe. Amin pe harus kami ngalaken erbage-bage rintangen tantangen, tapi ibenaken kami kerina Tuhan alu kiniteken, kininggiten ras kesempaten. Ajarindu dage kami makeken katandu Bapa, bas gelar Yesus reh kami ngadap bandu. Amin. Ras-ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur singuda-ngudan nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen. Peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari ibereken kesempaten man banta ersikap guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kerna persembahen rikutken Kata Dibata i bas Kuan-kuanen 3 ayat 9 ras 10. Mehamatlah man Tuhan, alu mpersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Adi bage perbahanenndu la banci lang dem lumbungndu alu gandum, dingen lau anggurndu sampur, seh maka lanai siat ingan munikenca pe. Tupung sisehken persembahenta rende kita muji Tuhan. Meriah ukur kami, o Tuhan, lias atendu si enggo tersuan. Igejap kami kuasandu mbelin, Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur isehken kami man bandu i bas berngi enda, Tuhan, i ja ngawan perpulungenndu ras kerina kemahenndu enggo nehken persembahen pengataken bujur man bandu. Aloken Kam dingen pasu-pasulah persembahen si enggo iendesken, gelah banci pakeken gerejandu guna nerusken pelayanen gerejandu, pemuliaken gelarndu si badia. Pasu-pasundu kerina ngawan perpulungenndu enda, Bapa, gelah tuhu-tuhu malem atena i bas erkiniteken man bandu, bicara mbue pe tantangen ras perbeben, ajarindu ia gelah ula surut, ula itadingkenna Kam, tapi tetap ia berjuang mendekatken diri man bandu alu dem kiniteken. Bage pe Tuhan, ertoto kami, Kam si masu-masu kerina serayanndu, pertua diaken, emeritus, bage pe guru-guru KAKR, pengurus PJJ, pengurus kategorial, ras kerina seksi-seksi si lit, si enggo erpengue nandangi dahin pelayanen i bas gereja enda. Tuhan, pasu-pasu kerina anak-anakndu enda gelah setia melayani, la ia nadingken Kam, la ilupakenna dahin pelayanen, pasu-pasundu pe jabuna sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, Kam si mpeteguhi persadan kerina ngawan perpulungenndu enda, gelah ras-ras kami kerina melayani, saling melayani, tutus kami dingen jujur kami i bas melayani Kam arah talenta si enggo lit iberekenndu man kami sekalak-sekalak. I bas paksa enda pe ertoto kami, Tuhan, kerna pemerintahen kami. Kam si nampati pemerintahen kami, Tuhan, i bas ia ngaturken negara kami enda. Berekenndu tetap kepentaren man bana, khususna i bas upaya-upaya maksimal untuk pencegahan penyebaran COVID Omikron. Tek kami, Tuhan, iberekenndu pemeteh, kepentaren, bage pe kebijaken Pasu-pasu kerina pihak ras lembaga si ngukurken si. Pedauh virus enda i bas negara. Kami ras-ras mencegah penyebaran virus enda. Gelah alu bage, Tuhan, bergandengan tangan kami ras pemerintah guna kebaikan negara kami enda. Bage pe Bapa, ertoto kami, lit piga-piga teman kami si kurang denga kesehatenna, deba pemulihan i rumah, tapi deba opname ka i rumah sakit. Kekelengen kami i bas paksa enda e me kap Nande Marheni beru Bangun, Bapa Sela Bangun, Sola beru Tarigan, Nande Rasmita beru Karo, Bapa Mira Surbakti, Bapa Iren Barus, Nande Geri beru Sembiring, Karo Gerald beru Sinulingga, Bapa Meri Sebayang si genduari opname i Rumah Sakit Royal Prima, Pertua Emeritus Bapa Roni Arahta Sembiring si genduari opname i Rumah Sakit Elizabeth Medan. Tuhan, pasu-pasundu kerina kekelengen kami enda, subuk si paksana pemulihen bage pe si opname rumah sakit. Berekenndu gegeh kesehaten si rehna bas Kam nari, pasu-pasu kerina tambar si ipake, terlebih perawaten medis, dokter, ras pe bere gegeh man keluarga, gelah ngasup ngadep-ngadepsa. Petetap ukur kekelengen kami enda kerina, Tuhan, maka Kam la pernah nadingken ia. Berngi enda, Tuhan, pasu-pasundu kersadan kami ras PJJ Sektor 5, i ja alu meriah ukur ersada arihna enggo nikapken inemen ras snack, si jadi tanda kersadan kami si keleng-kelengen, tanda kami sada ras si debanna ersenina ras turang. Pasu-pasu kai si enggo isikapken, pasu-pasu anak-anakndu i bas PJJ Sektor 5, malem atena, Tuhan, i bas persadanna i bas Tuhan. Bage pe kerina kekelengen kami si enggo buat bagin i bas berngi pelimaken enda, imam, kolektan, song leader, organis, infokus, tim multimedia, ras kerina tim live streaming, kerina apai pe la erndobah, alokenndu e Tuhan jadi sada persembahen si merim man bandu. Bage pe kemahenndu si enggo ngalo-ngalo perpulungen guna bengket ku bas gereja enda. Bagem Bapa, kentisik nari sirang mulih kami i bas rumah pertoton enda nari. Ajarindu kami, gelah banci kami jadi jemaat yang dewasa, malem ate kami bas jabu kami sekalak-sekalak. Alu sada pengarapen Tuhan i bas wari si pepagi jumpa kami i bas berngi si peenemken. Kam si mpedauh abad i bas kami nari. Enda me pertoton kami, reh kami bandu bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Perpadanen man Dibata. Kita enggo dat pendilo Dibatanta, gelah ngelai alu tutus ate guna nehken sura-surana i doni enda. Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate muat bagin i bas pelayanen gerejaNdu. Idahiken kami dahin bagi sura-suraNdu, gelah terpuji dingen termulia gelarNdu. I bas kam dahiken dahin Tuhan, Tuhan sajalah si jadi penggurunta. Ula kam nggit talu ibahan sura-sura doni. Amin. I bas kita mpeteguhi perpadanen man Dibata, mari sipuji Tuhan alu ende-endenta. Ertoto kita bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen kekelengen ni Kristus. Berkatlah, bengketi kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah tetap kam ngasup ngelai Tuhan alu tutus ate. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari si jadi gegehndu. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Mejuah-juah man banta kerina. Situtup pekan penatalayanenta i bas berngi enda, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami Tuhan, i bas berngi enda enggo dung kami ngelakoken pekan penatalayanen wari si pelimaken. Janah Tuhan, enggo ibegiken kami kerna kataNdu. Bahanlah gelah kata si enggo ibegiken kami arah pandita kami, banci ipakeken kami i bas kegeluhen kami tep-tep wari. Bage pe Tuhan, ertoto kami guna pandita kami, Kam tetap si mereken kesehaten dingen kepentaren, gelah banci tetap ngelai kami anak-anakNdu i bas gereja enda. Sentisik nari Tuhan, sirang mulih kami i bas ingan enda, Kam si pedauh alang abat i bas perdalanen kami, gelah banci kami jumpa ras keluarga alu dem mejuah-juah. Bagem pertoton kami Tuhan, isehken kami, erkelang-kelangken AnakNdu Yesus Kristus, si enggo nebusi dosa kami manusia. Amin. Salam sehat kita ras panditanta. Barisan kam Mamre lebe nalami pandita, e maka iterusken ku barisan si debanna.